Tolong masyarakat yang tidak hadir, tidak menyaksikan untuk festival Tanah Lot, bangsat ciwi. Oh. Kata-kata hari ini pokoknya Kak Petruk tetap sehat dan semangat melaksanakan swadarma sebagai Astungkara, astungkara. Dan salam untuk semeton Tabanan. Hai, masyarakat Agatha, anak gaul Tabanan, punapi gatra. Dadong rerot, woi, bolon, bolon, bolon. Kemudian ya, galak ini dia ngamuk. Ijo di sertifikat ijo jangan dong, ya. Wah. Weh, dong, bolon, bolon, bolon. Mangkau terus pada nih. Nanti, woi. Ya. Oleh, oleh. Bangkau dan bot. Ya. Bangkau dan bot. Jani mana? Anak bolon. Kau godogan. Jan gek tulungin. Main jalan mati. Tiba nyajang-nyajang, cipuk, nyajang-nyajang, kena cing, apa dadong, apa kayu gitu, ha? Mula dadong bengkung, dadong, bengkung, dadong. Bang, Cang. Bang, Egen. Sertifikat, eh. Sertifikat, Jen. Lo Tegal, eh. Ke kudiang, Ci. Sadap. Dodon age gitu. Bang, dong. Apa kena? Siang pis. Tiga nyilih pis. Coba, yen ada nak nyilih pis, cang milu gitu, Mas. Ye. Ah, mau ngomong iya, Ci. Jasa itu sertifikat cari, Bang. Yen malu sekonen, Ci, kang adep tanang, adep cari, Ci, ten ngetan ngai cari. Ih? Hah? Nyang lah tuh, cang lah tuh. Apa ada kak, Ci, ngelah, sing Ci, sing ngelah? Akhirnya cari kan bocah jadi ngelah, sing gendong. Bok, bok, hibajang hawaris kenci kan tonen. Tonen tuh. Weh, dong awak-awak itu, lan tanah pedidi lestariang kelola. Pang dadi lantas ngapadan mata pencaharian, dia pulah ngadep, gen. Tawang ke tanah ibu pertiwi patuh tekan anak lo, bo dadi seorang ibu. Gitu. Dan idang nganu lagu hidup di gumi ini. Ibu Pertiwi. Tanah madan ibu pertiwi. Kan. Nah, lo wong lapanak masih madan ibu. Ibu. Au. Apa tanam pecilak di tanah kita mentik. Mentik. Kadang petakon kan cai. Oh. Nanam ci nyelak apa yang biu ni mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin durian impossible. Nanam ci nyelak apa yang poh ni mentik mabuah apa? Poh sing mungkin biu impossible. Pengantin baru pidan sosis celak angah. Apa mentik? Sia bulan anak yang lahir itu hebat seorang ibu. Sosisné jelek anak sing langsung tanem ya, Dong. Mana, Gen? Nak jelekan den ben ancit gitu, ben jelekan ben ancit. Mau sosis dadong tanem di rumah berak sosis dadong. Corok, Ci. Corok. Eh, Ci, nyongcong tanah. Biasa. Sedalam-dalam congcong cai tanahnya apa pesu? Iya. Air adalah sumber kehidupan, itu ada pada ibu pertiwi, demikian juga kepada seorang ibu. Mana cing lakuran kerang pencing nyongcong apa pesu? Iya, iya masih. Pasti iya. Ya, tapi kan bedé-bedé. Bedé-bedé. Jerit, jerit. Ah. Wah, Ci. Maksudnya pesu iya busan odalan di Pura Dalem. Ah. Pura Dalem. Pura Dalem gane jero mangku. Ceritan kita, cerit, cerit. Oh, lan jero mangku. Artinya harus positif. Oh, gitu. Ah, makanya yen apa kejorok-jorok dadene. Atau cara ane lenan tuh ya contohnya batu yen apa kejelek. Bisa raga ulung kabilik batune. Jarangon ngae omah iki luwungne. Luwungne. Cerita apa gunane? Apa tuh? Agama Hindu, agama tirta. Nggih tuh. Iya, mungkin kegedean ngatur nyanyo pasti tirta meragat. Mus coba deh, dingaku saka kidunge. Nggih tuh. Turun tirta saking luhur, pemangkune menyiratan mangulenco, muncrat ngumul. Cik, cik, cik. Tunas ping telu. Cik, cik, cik. Sugihan ping telu. Pang luung iraga manyama braya di Tabanan. Crit, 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 crit. Suud makecrit tuun mara menék. Tis, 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 tis. Oh, alun makecrit. Makecrit tuun mara menék tis. Suud makecrit. Tis menék. Cara jumah di. Engkén? Jumah kéto, bo. Engkén? Suud makecrit mara nyak tis ya. Apaan sih? Nah, asal. Ci kéto masih nah. Jero, yang penting itu adalah positif, lestarian seni budaya tindihin gumi Pedidi, jelé melah gumi gelah apa cita. Artinya makecrit tis menék kan ngatur banten pasti ke Sang Hyang Surya sing duri pasti tis menék. Oh, tis. Ah, makecrit tuun manyama braya menék Sang Hyang Surya nyaksiang mangda rahayu kejang tis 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 tis. Oh, gitu. Oh, jika kena kita kayak ngadep ngadep tanah. Anggon nganten dong, jaga nganten. Ci mau ngelah tunangan. Ih, bolah. Jeneng jelék nagih nganten. Ih, api jelék jenengan tunang cang calon kurenan cang pih bocah top luar. Né mau pilih yang terakhir dong. Jegég, jegég. Aduh. Majeneng sing jelema. Ah, tadi gitu. Cana telat kali kurenan jelék. Tadi gitu nih. Dia udah jelék pasti awet dong. Pasti awet. Pasti awet tanggal cilik ya tanggal kurenan tuh kali kurenan jegég. Maksudnya alasannya apa ya? Ya nak jegég tuh umur 70, 80 masih tuh jegég tuh. Oh. Ribet. Ah. Mangkerut dimakan belut. Gitu. Ya nak jelék anggon kurenan. Ah? Kanti mati nu jelék. Masuk akal. Mani bangké anggon kurenan. Kalau yang ada kurenan tuh harus milih deh. Apa kayaknya cara? Ya mempelajari sifat seorang wanita tuh uli nu bajang. Aluh carane. Kayaknya carane. Alih uli warnan BH nih. Sing percaya ci. Yang udah jadi contoh dong. Ya nanti aluh bajang demen nganggon BH mawarna barak. Man. Benar kayak yang suba nganten sifatnya pasti pemarah. Pemarah. Warna merah keras. Oh, benar. Barak keras agak dari sifat warna merah. Warna. Ya nanti aluh pada nganggon BH mawarna kuning. Kuning. Ya né anggon kurenan benar sifatnya pasti pencemburu. Nah, kadén cang yuk sakit kuning. Pencemburu, nah, ada nak lu kata cemburu dong kan kayak. Begitu. Ya, ada nak lu demen nganggon BH mawarna selem. Selem. Itu jelas tuh juang nih. Adi gitu senang bijaksana. Sing. Engkén? Tuh mau ciri anak komel. Adi komel. Pun ganti selem warna BH-ne kan sing teh ngumah BH ya gitu. Aduh. Ini baru lu dulu nih. Engkén? Engkén? Yang ada nak lu bajang demen nganggon BH mawarna putih. Putih. Ini bahaya loh. Engkén? Benar kayak suba nganten lah soma sifatnya pasti ke dewan-dewan. Nah, nih luung. Luung dong. Spiritual. Ada gitu. Begini aja pura Sang Botara, besi uling semeng ati kok peteng. Nyakan sing inget. Begitu. Semeng baru bangun, nanding canang. Begitu. Tengai, nanding daksina, Hah? Peteng, mending teater. Tengah lemeng, ngeliat. Aduh. Adi gitu. Cang alih, cang orang, cang alih kurenan jani, aluh. Benar kaya juang sifatnya pang sing pemarah, pang sing pencemburu, pang sing ke dewan-dewan. Man. Alih tunangan ané sing demen ma-BH. Itu adané Honda bébék di alun-alun. Engkén? Nyonyo lepek ayun-ayun. Udah sing ma-BH ki. Iya, dah pasti jorok pikirné. Ah, engkén? Ya, nak sing ma-BH tuh artinya keterbukaan dong. Ah. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Ah. Ané luh harus terbuka ajak ané muani. Ah. Itu masih ané muani harus terbuka ajak ané luh. Karena raos melalung tuh melah ajak luung. Oh, masa selat kamen tomplok. Ah, melah ajak luung, melah luung, melah luung, melah luung, melah luung. Nah, yang tadi daging dadong, kéné dong milih ané nak luh anggon kurenan. Pang nyak rukun dalam keluarga mané. Iya dong. Pilihin ané polos. Polos, bagus. Kalem. Kalem. Kadung sugih sing kéngkén. Terus sing milih. Nah, yang penting tadi ajak manyama braya gitu nah. Oh, terus. Ah, bakat ci kan malu nih. Nggih. Cici udah di sebenarnya ci nih. Uling tuni mbok di belakang. Nggih. Cak sing lakon gitu asal ci, asal ci nih. Tuh asal mbok teko kan ngidih kopi rokok. Bukan kabeluk nyanan suwun ngigel opname. Eh, KTP, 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 ci jo KTP. Di dompete. Hah? KTP ini di Joyo di dompete, masa di jalane ngejak KTP lilit. Umah cie, umah cie. Umah cang di Jo. Di Jo umah cie. Loh, sing ada ngaba umah main. Memangnya omang-omang apa ya? Setengah 11 bilang peteng di jauh sih aja kurane. Nggih, ampura, dedane semeton nyama braya, pengas ring Tabanan, yen iya tiang. Ceritanipun tiang nak Jawa, tapi astungkara ya. Astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali, nyanan saged iwang matur basa Bali ampura. Wah, belajar bahasa Bali kudang bulan ya kira-kira. Kira-kira? Kira-kira 40 tahun ya wénten. Kurang tiang saking Gerogak Kelotan iki Bongolan. Apa adane ada? Bongan, Bongolan. Bongolan jemet megaé, Bu. Tuni semeng mara bangun megaé kurang tiang, tengahe megaé, sore megaé, kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé. Semere gendut. Dah niki mula buang niki. Ukuran Cina Bali. Ya jelas nak Bali bangga sebagai orang Bali. Kan nak Bali terkenal seluruh dunia jemet karya. Yuk tepuk tangan buat nak Bali. Ah, pamekas nak Tabanan. Oh, ibu-ibu melinggih apa pecel pepek melak. Hei. Udah gitu ngawak-ngawak ngobrol bahasa Bali itu pecel pepek. Podampiak si pecel pepek. Bapaknya jelapat-jelapat ngila. Ada. Rame-rame nonton apa ya ada nih festival Tanah Laut. Tanah Lot. Tanah Lot. Kalau A sama dengan U kan jadi O. Oh, sing jelapat-jelapat. Apa adanya? Kelinang-kelinang bapaknya. Gelendang-gelendang. Ada. Kalau di Bali seni budaya sing terkenal kuwi. Nah, yang ci uling di luar Bali, tapi luar Tabanan harus ikut melestarikan adat tradisi budaya Tabanan. Aduh. Jiwa ragaku ku persembahkan untuk gumi Tabanan. Nah, jadi ada, bisa budaya Bali. Lah jelas Sekar Ari, Sekar Alit, Sekar Madya, Sekar Agung, Sekar Jepun, Sekar Yé. Bunga tuh. Yang kesenian apa bisa kesenian? Ngigel. Ngigel apa? Lho, tari kijang. Oh, ning nganggo helm isi tanduk to, Dong. Nah, golek tari Bali kok nganggo helm. Aduh, nek gamel nyenyong, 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 nyenyong. Gamele. Boten walian tari kijang jumacang enak. Aja dasa, luluh dasa, muani-muani dasa, pekak-pekak sarame dadong-dadong kuwi. Oke, kan, kan. Tari kijang aja. Kijang jangi jangger. Kijang jangi. Tari kijang jangi jangger. Eh, jangir, adane jangir, ci kijang, bungut, ci. Tapi kijang, gendingane kok kijang-kijang ya? Gendingane apa sih coba, Nan? Kijang jangi jangger alas kijang jangi jangger. Seriang ngentur araro di sebilang ngentut besutai. Jangger glansiang ngising ngencik. Iki kula jorok niki. Bungut ci bungut jorok mula. Men mekepak tugas hari raya jukut balung telah yen bin kimpuhin bin telah yen bin. Kengken antara jangere? Ngencit. Kecake. Kecake. Cake, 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 dedo, dedo, ka, dedo, biong, bok, biak, biak, oh, biak, oh, biak. Bok, biak, biak, oh, biak, oh, biak. Cerdik, incing, kok, biak, empong, jepuk, nyumpling, jitne, bolong. Kayak cang jit cang bolong, aja gendingan saja. Eh, Yanto kan mau biasa. Oh. Jadi ajak bang seniman luar patuh cara jangir kebersamaan. Oh. Oh. Ada dong. Ada tari saman. Kayak gitu. Kene, kene. Tari sangoman. Apa sangoman, saman? Oh, saman. Ah, kene, kene. Aware. Ayo, Mari. Kik, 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 kik. Kok ada jangkrik ketepik, Pak? Nggak nawen, nah, nah. Ah. Ayo, Mari. Kang dini. Sing udah ngisit. Dadong meleging masjid. Nang lo keto, Ci, lu. Ini, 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 ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Asyhadu alla Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup, monggo. Iya. Ah. Lho, kan? piles. Nggih, gitu. Pingsan. Ada nak pingsan orang. Aja, ngéné to, artiné sing bisa ci kebersamaan, yén jangger jak kecak to kebersamaan, patut raga jak lelima. Oh, gitu. Oh, mara jak telu dija kan sik, nggih. Nggih. Pesu, Cang. Nggih. Nggih, nggih, ngorin pesu. Hah? Nggih, ngorin pesu. Kan ada pesu. Ada, tapi cek pesu nembles, nggih, pesu. Kan apa pesu ada, nah? Pesu mekelatan. Ada. Apa? Cang tawang, ah. Iya. Eh, yang memang pesu, kocok malu baru pesu. Oh, kocok malu baru pesu, gitu. Ah. Orang nak kata, ampura, ada sareng sami, tiang kocok. Wéh. Kocok apa nih? Biasanya kalau tari Arjopalo kuwi Arjo. Hah? Arjo. Kocok langsing. Oh, kocok langsing. Oke, to, nah, kocok langsing. Mesti sing langsing. Nah, iya. Apa kocok? Idap negén kocok-kocok itu. Oh, umpamane misi langsing. Oke. Ngapa misi langsing? Kocok, kocok, kocok. Nah, nah. Kocok, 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 tembak pesu. Aman. Sing oke, Tuan. Panggen malu benjep cekuk bong. Eh, mau dengar nih, malu magening, malu magening. Oh, magening. Aw. Oh, magening. Aw, napa pergina magening? Nah, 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 antos, nah. Gening apa? Yé, geningnya bisa biasa, toh. Oh, gening biasa, biasa. Aw. Nah. Biasa, biasa. Jadi, ya, satu, satu. Biasa, biasa. Bukan yang biasa, ben, beleh, ben. Eh, bangkén méong. Biasa-biasa gending désa rai. Apa gending désa rai? Biasa, biasa. Ané jegég. Oh, tenang. Adi gending lénang. Gending apa? Gendingan gelutan Ciduri. Wih. Dija jadi nggak ada. Di titok-titok liu kita tepet layatan, tepet layatan. Nah, nah, apa bisa? Bang, TikTok masih sing manlut nek kalau man mawar besik kan mbok demen sing. Ma. Ada sing ngomong. Ya, kadang ngomong. Maca. Ngedenangan. Ah, malu benjep cekuk wong. Woi. Sing kejengat-kejengit. Jek kasih. Rangkaian jangkar. Mak. Ada sing orang apa? Umut gue. Untung ngigel di sini sebelum sih. Baik, gua ngigel. Lawan. Dengerin ya, Don. Benane ya. Do Bang Manjus di tukad nah. Ada kita. Nyanan ndak banjar nyeng lah halu aja tuh kadang halu. Sing halu, sing halu, sing. Apa? Lasan. Kena keto. Perawatan aja. Asana dena ni sing ikal. Ini orang jam mulai jam putus mulai 9.30. Tambah. Oh. Jangan bona, mai. Kenapa? Bona kan énggal benangné. Apa énggal ke bona? Kenapa? Nggak usah begini, nggak usah. Ceng, bona apa? Bona Yamaha. Iya. Bon, apa dia bukan? Ona ya, ona Yamaha, Yamaha. Oh, malen apa? Iya. Ona, ona Yamaha, Yamaha. Oh. Berarti ini apa, Cang? Apa? Ona, ona. Sing Yamaha, Yamaha, apa, Cang? Ini apa, Cang? Ona, ona. Bang, Bang, sabar, pinjem cekuk bongé. Wéh, ona, ona, tetep ona. Hah? Merekné liu. Oh, merek apa, Prada? Ada Supra. Supra. Scoopy. Heeh. Vario. Ada apa, Cang? Apa? Ona Pak Rio. Oh, ona Pak, ona Vario. Ona Pak Rio. Dija ada ona Pak Rio. Sing ada. Vario, Vario. Sing Vario kéto, sing. Onan, onan Pak Rio. Cang nyilih ona kén Pak Rio. Iya. Mati ona jumah sangkal cang telamang. Bener kan énggal, tadi ini kéngkén lu, oi. Hah? Bener kan énggal, tadi ini sing macet. Onan Pak Rio to agak nyaman jelek. Apa onané? Scoopy. Pinjem cekuk, Bo. Apa cekuk, Bo? Ini lep-lep di pasir. Berapa apa Scoopy kan énggal tadi ini? Apa énggal? Baru majalan, srep, majalan. Telah langit dong. Telah langit. Itu tak? Di tangki ya. Iya. Mara buka tangki itu telah langit, di jalan telah langit, kamu ya langit. Kerauh cang ngomong janji nih. Cang ngerti lagi telah di tangki. Ini kan lagi Perian nih. Ah. Lagi majalan di Perian tuh, bau di telah lagi nih. Di bumi apa? Oh, gitu. Oh. Di Mengwi. Motor bahasa cang matakon di Mengwi. Ah, ah. Telah lagi sini ada motornya. Telah langit ke pasar ada nantang. Uli Mengwi nanan. Hah? Uli Mengwi nanan. Eh, uli samping kan, eh. Aja, aja. Ini Scoopy uli samping kan nanan. Cang ngerti nanan motor uli samping, cang awak. Begitu kenyang. Pinjem cekuk, Bo. Terus kéto kan, kowe nak uli samping lu nanan montor. Men, uli dija nanan montor dong. Yén uli duri nanan sing nyogok ya. Eh, uli malu. Gedang. Uli medén. Nyun. Apa sing salah? Tengah bengkong, men. Nak uli samping, uli samping, nak beli ya. Kéngkén aku dekat ke pangi ini. Hah? Kéngkén montor lu mati sih, dia lengis. Dia lengis, jam dia lengis, saya ngadeg dini. Oh, dia aja lengis? Ya. Udah liter? Meliter, engkén. Men? Bedah pucung. Bedah. Tadi di sen jalan di warung beli. Di warung beli. Nah, nah, bukan mendekat ini, ya, ini atur ayah, apa ini? Atur ayah. Atau belum, semangat kalau atur ayah. Tidak, ini ke ini. Ah, ah. Kalau kita dekat di kiri, iya. Sing tawangin itu ada rahasia. Oh, cang sing masih kan anu di Tabanan, cang, anta di Pringgit. Ah. Cang kan menang kelod lagu, cang. Kelod di Kediri itu kelod. Hah? Jamin. Hah? Adi kelod ubung lagu tu. Oke, tu. Ah, ini kija ni sebenarnya kalau kija ni. Berarti paling kan, Mas? Adi cang ke Pringgit tadi ya? Nyeling hijau. Hah? Nyeling hijau. Cang di Tabanan Perian. Lo boleh Perian, bukan di Pringgit. Ngelod cang ada di Pringgit. Begitu? Tidak ada pun cang, ah? Kemungu. Kemungu? Ah, sing ngejoh ya? Ngejohan. Cang ke Banda lah koncang. Di Tabanan ada rahasia di tempat Kediri ya. Oh, ada. Sudah wangi. Sudah wangi. Di kija lakonnya. Itu pohon di kanu di. Benar sing tawangi nak sing ada rahasia mulu kéngkén nih. Oh, gitu. Nah, rahasia kan sudah wangi. Oh, rahasia di sing tawang. Nah, bang orang. Pondok Bandung, Pondok Gedé. Hebat nak. Ono. Pambotan. Dadongné dongkang né cucuné paling sing plegan bener. Wah, ini orang dongkang apa dan bungut ini kena pengeseng nyuh ngeseng bungut ini, ha? Eh, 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 nyapa deh, nyapa dong, nyapa? Eh, iya, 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 iya. Mana deh, nyapa, nyapa, kena pasang, kena pasang, kena semuk, kan bungut ada kan, ah? Nah, selo kita gigih kan bungut ini. Nah, tuh. Ada baik gigih, baik gigih, baik kena pasang, kena pasang, kena pasang, kan bungut ada kan, ah? Nah, ya, suud mau pesan bungut ini, tanusin kan tadi lengis polon. Cang ngadeg di peken Beraban. Pas. Pis net cang bang malu bang nyelih nah. Oh, iya. Ada, ada, perlu ada. Rai, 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 uya, rai. Aduh. Rai, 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 uya, rai. Siap. Gak. kén. Oh. Tawang. Eh, nyén nyén peta-peta kén kata basaké serut ké bungut banyan. Serut bungut ngawang-ngawang di kamanane. Eh, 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 nyén kata serut, nyén kata serut, nyén kata serut, nyén kata serut gitu, ha? Bungut, bungut nyén. Nah, nah, wis serut, wis serut, wis serut, nih, kita basang cang, basang cang amplas kan bungut nyén. Nah, lah, sembo amplas, suud malam amplas, cet kena sembo. Cet. Eh, mai, mai, kita basang cang gergaji cang bungut nyén. Nah, gergaji, masuk gergaji, paku kena nih. Ah, nah, nah, mai, kita basang cang pelitur cang bungut nyén. Nah, lah, sembo pelitur. Bepinis dong. Urin, Dek, urin. Anggon cang méja nas nyén. Ah, jani kéngkén kena nikah anggon cang méja nas nyén. Méja belajar apa méja makan? Nah, méja belajar apa méja makan? Yang méja makan. Ya, méja makan. Mau makan méja. Wah, ini nih, pokoknya curhat yang tiga bagian ini nih, ngomong apa kita, nah? Oh, wéh. Éméh, apa yang ana bungut to? Ya, padet awaknya nih, gini-gini. Apa to? Né tawang né, yang né maciri pidan né gaé, kén bapan jak mémén di Pengrupuk né. Di Pengrupuk. Asal ku dari né Pengrupuk, kayak panak kéné, bo, goko di pempatan beleganjur, petasan, beleganjur, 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 kéné, Jangan panak pelung ya, boy. Di Nyepi ya. Oh, di Nyepi ya. Pasti kalem. Ayo dong. Mati geni, mati pakaryan, mati lelanguan, mati lelungan. Kalem apa panaké? Oh, kalem. Au. Oh, yén nyak kalem kolok panak. Waduh. Ijo sih dia mau pengen lupa nak lekar di Nyepi kolok. Di sisin pasetan ada dagang saté kolok. Ada, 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 ada. Ada, ada. Eh, ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Apa to, Lek? Dagang saté penyu. Pak, Bu, mriki, Pak, Bu, nembah saté. Saté enak, penyu. Ah, saté penyu, penyu. Iki kéné penyu kéné. Oh, kéné penyu. Oh, penyu kéné, Bu. Bu, penyu. Sing ada ya? Eh, saté, maksudnya saté penyu. Adéng-adéng nih, udah pas pecah, cucu dadong aja kayak seperti gonjreng nih, adéng-adéng, biar selamat, selamat nih. Ah, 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 kita dong. Ah, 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 nih. Nah, lamun kéto. Éméh, melender. Dadong bayar. Ini mau sakit cicing di rumah apa ini? Ini ada nih cicing kesangeh. Kesangeh. Nih, udah pas becak, udah pas adéng nih, makalo cicing nih, biasa-biasa aja raga. Nah, nah, lamun kéto, lamun kéto dadong sayaga, nek jani ditu yang lakar pesu jani dadong sayaga, nek ditu yang lakar pesu jani dadong sayaga, nek ditu yang lakar pesu jani dadong. Nah, nah, lamun kéto dadong sayaga, ngajak dadong makejang akan kawane, tak makejang para mera melo jang suara kaca nih, kok dijani. Nih cicing gegean nih. Itu mau kresian dini kaing-kaing. Lah udah nih. Lima pitung penalikan. Nah, udah ketemu lautan, kayak berasa. Nanti. Nyiurin makesiab ben sing bisa saling ngalih lek-lekan ya. Lambat, lambat. Apa salah? Meliwat, yo, nyi mara, nyi makesiab. Aduh, ampura. Lambat. Weh, nang, nang, nong, neng, nong, neng, neng, nong, nang, neng, bekebak. Aduh, Mat. Nang, nong, neng, nong, neng, neng, nong, nang, neng, bekebak. Kada nah, bang cang kodo jeg nah. Udah, ya. Kejap makesiab bang cang kodo nah. Ya, dong. Kenyang kan ngerti kok. Ah, kata macam ini. Nah, nah. Ya, nah. Ayo bongol sih, langsung kene kan. Datang nih. Ya, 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 menang ya, Mas, menang ya, Mas. Ya, bukan ni, dah kene malu nai. Eh, ngangsel, konen kapal ni, ini, ini, siap-siap, ini, ini, wah. Kada nabuh, kenyang itu dong. Nah, ya bongol, apa sih dengan ini carana? Engken. Yang sing nawang ngigel, iya bang di malu kengken pang patang kompak, harus ada pemimpin. Ah, iya, kita harus punya pemimpin. Ayo, yuk. Tutup ikan cangkang. Ini, ini. Sing, sing kodok. Lo nak ben keto. Aduh, aduh, kan. Nah, nah, nah. Eh, nak kengken kenal ci cak telu ne, apa orangnya tuli cak dadong, dija ya cang, dija ya HP cang, kamu nyelutuk, kemudian nyi bisa di malam jangan kengken kenal nyi ya. Nih, orang mau balik, kebok, kebok, kebok. Kemudian mana ci mau balik? Hah? Kengken tinggal ci. Pregina gitu ya. Aduh. Tawang dayan penontonnya Bagus Wirato meken teko ya. Bagus Wirato. Jemone, jemone, jemone. Halo. Ya, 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 jemone. Iya, tenang lagi. Ya, siap. Yo, jegeg, jegeg saja Ratu Betara. Ayo. Bang, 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 bang. Bang. Muliga, muliga. Oke, itu yang Pak Surato kejang-kejang harus di muka. Hei, oh, ah, oh, hei, oh, ah, oh, hei, oh, ah, oh. Balik, ah. Ada sih bisa balik, jangan. Tuh. Ini udah tuh. Main basket. Duh, kok main basket, timbali main. Wéh, udah nak mekerah, ulian seni sing dadi miyagan aku sama teman-teman ada aneh. Oh, gitu dong. Oh, nyén sing bisa ngigel, apa aja pernah nih megending, megending. Nah, ternyata kan ada Bagus Wiratno, nyiapa bisa nih bisa megending. Gitu. Oh, nggak bisa megending. Iya, ini kan. Ini apa bisa? Ané misi Bang Bojog. Oh, kan di Sukawati dong. Ah, tuh penyanyi di Sukawati. Itu. Lain Pak ini ya. Ah, lain Pak ini itu. Lain Pak ini, lain Pak ini. Aku dibantu ini itu. Saya lain itu. Oh, siap. Kene, kene, kene. Dadong dadi bojog. Oh, bojog tua. Bojog tua, bojog bongol, tuh kita dua dong lah. Sekin pang cara Bagus Wiratno terkenal. Penonton mesti mudanya apa drama ini? Kamu gending bisa ya? Gending apa? Gending rock. Gending apa? Rock. Lagu nyén. Gending rock, anu, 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 anu. Lolokan. Gending. Hei! Gending penyanyi Bali. Nanti Bali-Bali TV, no. Lolok. Hei! Lolot, lolot, lolot. Bisa sing ora lolot. Bang, malu cek. Judulnya apa? Judulnya apa? Bali Alternatif. Bali Alternatif. Nah, aku dengar, Cang. Sekarang bisa? Bisa. Oke, musik. Roll. Wéh, siapa penyanyi apa né lagi milu pules? Eh, ini penyanyi pules né. Konyang medem dong. Iya, macam penyanyi pules, icine penyanyi pules, iya penyanyi pules. Nyinyen mentil. Di dia aja. Artiné sing nyidang idup padidi di guminé. Oh, kéto dong. Perlu iraga petulung kaping anak lén, lantur lan kukuh dadané jak makejang. Aduh. Sané wénten iriki, kukuhin manyama braya. Rapat ring désa adat, patuh cara festival Tanah Lot né. Raga ngelah uleman seniman luar ada, seniman lokal ada, mara né ada I Pétruk. Ah, orang Bali ke Tanah Lot, Truk, naik, Truk. Kak. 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 Ada buin ngapa ada anak canging mas, eh? Ah, pokoknya meriah. Halo. Halo. Iraga dadi tuan rumah harus ramah kepada tamu. Nah. Halo. Halo. Good evening. Hello, hello. Good evening. Good evening, sir. Welcome and thank you for your coming to Tanah Lot Village, Beraban Village. I hope you enjoy. I hope you just looking the beautiful in the Segara. Apa orang? I want meliak-liak. Tadi meliak. Kok bener meliak-liak? Meliak-liak pura-pura di Bali. Kok meliak-liak, boten meliak-liak, mengenot-ngenot. Oke. Aku ora ngertos. Eh, bahasa Jawa nih, Cak. Eh, dadi tamu, dadi tamu. Dadi tamu. Ah. Eh, mau ditulis Inggris dong. Ah, tulis Inggris, bungutnya cara Inggris. Ah. Tapi ya, ingat tugas bidan dicari nyeser-nyeser nih, Bu Bakat. Apa? Belauk. Ah, halo, ya, Madam. Nyinyi takon. Where you come from? What's your name? Hah? You can speak English? Are you, Oh, I can a little, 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 little. Dia mau keluangan di ini lengah. Decision geli. Ah! I can speak English a little, a little. Little, little. No, not lie. Lie. A little, a little lie. Lie, little, lie, lie. Where you come from? I'm from India. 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 Oh, cuma jahe nih. Ora, ora. Ora, ora. Kami kutuang nih gempel. You know, you know, apa? You know. Dia ngaji membahasa magenep aman sing tawang. Ini uling India sih. Ah, India sih. Uling batis sih kena. Ada kena. Artis India. Apa? Peri Bubul. Bubul, Bubul. Lah. Bubul. Si bahasa India. Ah. Piri Bikul. Ini uling di bawah kena banyak dua. Iya. Ah, cara artis India. Iya. Ah, Puja Keduan. Puja Keduan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Oh. Iya. Eh, mai keponakan. Nyén, nyén. Shahrukh Khan mai keponakan. Oh, keponakan Shahrukh Khan. Iya. Keponakannya Shahrukh Khan. Iya. Mending nyén. Saru Sajan. Saru Sajan. Shahrukh Khan, Shahrukh Khan. Saru Sajan. Jadi aku nak balik nih. Ih, Cang. Ayo ke speak Indonesia. Bahasa Indonesia asli aja, Cang. Oh, tawang, tawang. Oke. India di Kota Tabanan aja, Andek. Oh, ada India apa? Ada gedung Mario nang kaca pendek. Ini apa? India Besekan. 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 Tadi Cang magending dong. Oh, you on way to. Takon aja. Gending apa nih? Gending apa? Gua magending. Lagu gini. Lelaki buaya darat tuh. Kayaknya model. Satu lagu terakhir nih, lagu terakhir nih. Mutlak waktu. Oke, oke. Ya. Laki buaya darat. Bu. Eh, gék, gék, nawang tain cicing? Nawang tain cicing? Eh, eh, boleh tuni kan ya? Cut, mana cut? Eh, kita ada bintang tamu loh, Kak Petruk dari Bangli. Sini, Kak. Arah. Ah, sini, Kak, ucapkan selamat bagi masyarakat terselenggaranya Tanah Lot Festival, Ampun Festival yang keenam, sangat luar biasa. Ini sudah keenam tahun berjalan, Kak. Coba kata-kata hari ini untuk Festival Tanah Lot yang keenam, kata-kata untuk masyarakat. Luar biasa. Festival yang keenam Tanah Lot hebat. Antusias masyarakat. Tolong masyarakat yang tidak hadir, tidak menyaksikan Festival Tanah Lot, bangsat sih. Oh. Eh, kata-kata hari ini pokoknya Kak Petruk tetap sehat dan semangat melaksanakan swadarma sebagai Astungkara, astungkara. Dan salam untuk semeton Tabanan. Hai, masyarakat Agatha, anak gaul Tabanan, punapi gatra? Siap menyambut Bagus Ratu? Oke, sekali lagi, Tabanan Jaya, Jaya, Jaya. Terima kasih, terima kasih. Om, santai, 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 Om. Siap, siap, siap.